Oke Sobat Breeders, kali ini Nora punya dari series unit PCP Predator di OD38 dengan panjang laras di 60 cm. Nah, untuk opsi tembakannya ini sudah support magazine ya pastinya Sobat Breeders, dan pastinya untuk picunya sudah dilengkapi dengan safety trigger jadi lebih aman saat dibawa berburu nantinya. Nah oke, kali ini Nora bakal tes suara dari unit ini ya Sobat Breeders. Kita rekam dulu. Oke, mantep banget ya untuk suara dari unit PCP Predator OD38. Jadi buat teman-teman yang mau order bisa langsung saja menghubungi WA admin.